Hauv yus lub neej yog yus muaj ib tug txij nkawm uas yus hlub tshaj plaws kawg lub siab lub ntsws, tsawg tsawg tus mas thiaj pom yus tej txiaj ntsig, muaj tus puas nyuag mas luag thiaj li pom yus txoj kev hlub xwb. Tiam sis feem ntau mas yog koj muab luag hlub dhau lub peev xwm lawm, mas muaj qee zaus yuav ua rau luag tau siab thiab tau ntsej muag, mas qee zaus yuav ua rau luag rov qab saib tsis taus yus lawm. Xyov yog luag rov qab xav hais tias yus hlub luag npaum ntawd ces ntshe luag muaj nqis heev los yog luag xav li cas, tiam sis txoj kev hlub yus tus txij nkawm mas hlub kom dog dig xwb. Yog yus muab luag hlub dhau lawm ces yuav ua rau yus ruam thiab yuav ua rau yus lub qhov muag pom kev tsis zoo. Vim li cas ho hais tias yog yus hlub luag dhau lawm ces zoo ib yam li yus ruam? Qhov ntawd vim hais tias yog koj hlub yuam kev tus tib neeg tsis pom luag txiaj ntsig, mas yog koj yim hlub mas luag yim ntsia koj tsis muaj nqis. Tus neeg pom luag txiaj ntsig mas yog luag yim hlub mas nws yim txawj ua zoo los pauj. Tiam sis yog koj hlub yuam kev tsis ncaj lub chaw, mas koj txawm yuav hlub npaum li cas tuag kiag ntawm nws lub xub ntiag los ib hnub twg nws yuav muab koj nrauj. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, es nej puas muaj cov uas zoo ib yam li kuv tau hais los no thiab no los nej ho sau ntawv tuaj sib cev lus thiab. Vim nyob li ntawm kuv mas kuv twb pom muaj coob leej ntau tus tau coj li no los lawm, kuv thiaj li hais li ntawd. Tsis phim rau tus tib neeg uas pom luag lwm tus txiaj ntsig, tsuas phim rau tus zoo li ntawd xwb nawb.